Dans une petite maison au bord d'un chemin vivait un petit garçon nommé Malo. Malo aimait sa maman très fort, mais il ne savait pas toujours comment le dire. Un jour, sa maîtresse annonça « Dimanche, c'est la fête des mères ». Tous les enfants se mirent alors à parler de cadeaux. « Moi, je vais lui offrir un dessin, moi un collier, et moi un gâteau au chocolat, son préféré ». Malo resta silencieux. Sur le chemin du retour, il soupira. « Moi, je voudrais lui offrir quelque chose de vraiment spécial. » À ce moment-là, une petite voix murmura près de lui. « Alors, plante-le » Malo regarda autour de lui. Personne. Juste un vieux jardin un peu oublié derrière une barrière en bois. Curieux, il entra. La terre était douce, comme si elle attendait quelque chose. Malo s'accroupit. Mais planter quoi ? La petite voix revint. Des merci ? Malo réfléchit, puis sourit. Il prit un petit bâton et écrivit dans la terre. Merci pour les câlins. Merci pour les histoires. Merci pour les bisous du soir. Merci pour tout. Puis, il recouvrit doucement avec de la terre. Les jours passèrent et quelque chose d'étrange se produisit. De petites pousses apparurent, puis des fleurs, mais pas comme les autres. Chaque fleur murmurait doucement quand le vent passait. Merci, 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 merci. Le jardin tout entier chantait. Le jour de la fête des mères, Malo prit la main de sa maman. « Viens, j'ai quelque chose à te montrer. » Ils marchèrent jusqu'au vieux jardin et quand sa maman entra, les fleurs se mirent à danser doucement et le vent chuchota. « Merci, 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 encore, encore et encore. » Sa maman s'arrêta les yeux brillants. « C'est magnifique, mais qui a fait ça ?» Malo serra sa main. « C'est moi, j'ai planté tous les merci que je n'arrivais pas à dire. » Elle s'agenouilla près de lui et le prit dans ses bras. « Tu sais, c'est le plus beau jardin que j'ai jamais vu. » Et depuis ce jour, quand Malo n'arrivait pas à dire quelque chose, il allait le planter. Parce que parfois, les mots poussent mieux dans le cœur que dans la bouche.